mendu along komane ot langno atum pine nangkei pichok pu alam lasi nangli laso aphuthak nangpachinidun ik tha. Oh, lalo ahok lo. Lasi aphrangsi ke neli men ke Khorsing Milik, dak neli ke Umkhermi arong. Bihek sitame neli alta le bides sitame neli dak sorkari gaonbura iklo. Si atumi Paipai chiklo niphai 31 ke-isi arni iklo Paipai chiklo ke. Lasi labangso arni sitame lasi aphrangsi ke nanglitum aphan nami akiru pipar kilo dak nangkehumri thek apot. Lasi neli atumi lusuni tame nelitum ladak kam chiklem vo ila. Anek vethu tum dak pengen dam baji 6 porsa hem thang hem chedamlo. Anpen ke anke baji 7 apor malom ke thot dak nelitum arong asor, arisomar atum ok apar hidam pen nangchevoi ahut latum ke thik dak me kecholok lo kethek anglong. Amatsi alangtum dak adim nanghumri dunlo nang. Hanso ta phu-et me dak kecholok lo mandu abang ke. Lasonsi ke. Laso alam aphuthak nanglitum kedamtang arni tame lason kopine kacharvo pesai pesai Meghalaya pen Karbi Anglong pu alam do ma labangso alongle adung are along? Oi, ahok lo, la kedamtang ahut ke charvo pasai pasui pu ke chu la election aphrang jok tame nanglitum tame arjulong iklo. La jitu rong area adim Chomang atum nangpandetlo, na hanso edet pu labangso adim sitame compromise lo. La compromise edo halabangso ahut. Je hanso tame dak ke nang-e longlelo, alangtum aphan tame. Jitu lapu la rong area jo abang ke pulo. Non labangso adim ke nanglitum chu alam kedo alongle pen chehelo piklang ma, la chu alam kedo ahut labangso alongle ke puri dunde ma? Oh, labang ke puri dunde, labang ke, lapu abang ke puan ke ketho ajo lo, pu abang ke keklem long ajo mati. Lapen non nanglitum labangso katiki adim lahai mendu nangkekei lapen la hanso arong nangkephupi, nanglitum komane han tin meme lapu honthe meme ason do ma? Honthe meme ke pulo nang ilitum ke ahok kanghu atum pulote hem me ke kai keji. Hormu holtar si ponchotji ke. Lasi labang ke isi pudamdet pulote khei hijan angbong kacharvo kangtung. Lake ilitum chikoi not ke Chomang atum lasi ko Chomang amatsi neli ke direct lo, non la mendu ke me ke cholo lapen hanso abang ke alanglitum phu-et lo lapen kephutang hanso alanglitum pon-et ma ma kopilo? Kepon ta pon ke lapu-an si var kanghok cholo jo. Penang an bak dei ma, ko-an la luksan nanglitum la katuve? Bosta isi hini, bosta hini bak dei, hini thom he la long do ko. Lapen la ban mandu me kekei along kopine hormu kaluksan dun pine lahai ta do ma? Phule phukok lo pente kachingthang amar pe choi pe ri lo. Dak chibi kangkok kam klem mar, dak chibi kanghu pitik mati jo. Melo ke, dak nelitum Umkhermi kedo arong arat atum kepho kachetong tuve het ta ladak baje 6, 7 malom alam la nelitum arong sorkari gaonbura mandu setame alanglitum la Chomang akorte atum jibon nelitum kitin pen, athe nelitum aphan la Chomang atum aphong aphong labangso alongle adim nangkesung bom. Lasi nelitum ta dak kedo Umkhermi arat mate Karbi Anglong a-border pusitame nelitum ladak pen ke kilometer 4, 5 bak dolang Karbi Anglong a-border abang. Lasi sitame ladak Meghalaya asor ke aphong aphong ta kachari bate kachebohongji aphan aphong aphong nelitum aphan nangre bom. Sitame nelitum abang kangsamri nang, ingsamjin nangji pu pensi nelitum ke pu chechak bom. Sitame bang Meghalaya asor, dak ke Meghalaya pusi latum ke chipu bor-idak. Si Karbi Anglong kethe ding atum nanglangdun asonte pusi nelitum council team atum aphan sitame non kachiningri pabang. Chalo.